Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatan minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali dalam situasi kita mudah-mudahan dalam kondisi tunduk patuh taat kepada Allah SWT. Pagi ini kita telaah kita di dalam Al-Baqarah 159 dan 160. Menyambung siri perbincangan kita yang telah lalu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yaktumuna ma anzala minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yalna'humullah wa yalna'humul la'ibun illa allazina tabu wa aslahu bayyanahu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan berupa keterangan-keterangan yang jelas dan petunjuk setelah kami menerangkannya kepada manusia di dalam kitab, mereka itu dilaknat Allah dan dilaknat pula oleh semua makhluk yang dapat melaknati kecuali mereka yang telah bertaubat dan mengadakan perbaikan dan menerangkan kebenaran, maka terhadap mereka itulah aku menerima taubat dan akulah yang maha menerima taubat lagi maha penyayang. Ayat ini ditujukan kepada khusus untuk pendeta Bani Israel yang sikap mereka itu suka menyembunyikan kebenaran. Menyembunyikan kebenaran. Dan Allah meletakkan ancaman kepada mereka dengan suatu kalimat yang cukup berat. Ancaman itu apa? Laknatullah. Jadi kalau kita lihat ancaman ini atas alasan mereka menyembunyikan kebenaran. Satu, yang bersangkutan dengan kebenaran itu adalah penghabaran kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahasa mudah kita, mengimani risalah yang dibawa oleh Nabi. Nabi satu perkara, risalah satu perkara. Risalah itulah Islam. Nabi itu disebut kita nubuah, penghabaran kenabian. Kan berat. Okay? Jadi bukan sembarang nak disembunyikan oleh terutama Bani Israel. Okay?
Jadi kalau dah menyembunyi penghabaran Nabi Muhammad, artinya dia menyembunyikan kebenaran yang mereka dulu lebih tahu dibanding dengan musyrikin Quraisy. Sebab itu, kalau kita lihat di pengajian kita yang telah lalu, kenapa 3 Bani Israel ini berada di Madinah? Sebabnya adalah kerana mereka memang menunggu kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mereka tahu bahawa Rasulullah itu lahir di Mekah, berada di Madinah. Begitu detail tahu. Di ayat yang lain itu dinyatakan bahawa ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Orang Bani Israel tahu tentang Nabi Muhammad itu sebagaimana mereka tahu anak dan nyampun. Tapi risikonya ketika mereka awalan kafirin bih, mereka yang pertama-tama kali mengingkari. Dia tidak beriman dengan Nabi Muhammad dibanding dengan musyrikin Quraisy. 3 golongan itu yang telah berada di Madinah, yaitu Bani Qainuqa, Bani Nadir, dan Bani Quraizah. Yang sering saya beritahu, 12 antara 12 kaum kabilah Bani Israel. 3 ada di Jazirah Arabia. Selainnya, mereka berlegar berada di sekitar Baitul Maqdis. Nah, ini. Sekarang kalau kita lihat ancaman ini keras. Ya? Mendapat laknat. Ada 2 kalimat yang Allah nyatakan tentang laknat itu. Kita lihat, ulaika yal'anuhumullah, 1. Yang kedua, wa yal'anahumul la'ibun. Mendapat laknat daripada Allah dan makhluk lain termasuk para malaikat. Kalau kita lihat ayat yang lain, kalau laknat dah dapat, kemurkaan juga dapat. Di sini kemurkaannya, kita aja dah nyebut 17 kali. Dalam surat Al-Fatihah. Di kalimat ghairil maghdu. Cuma untuk kita memberi penyataan, mudah-mudahan aku bukan termasuk orang yang dimurkai itu. Siapa yang dimurkai itu? Mufassir mengatakan, mengambil riwayat daripada Abdul Salam, yang mengatakan, Abi bin Salam mengatakan bahawa ketika ditanya, siapakah mereka ya Rasulullah? Manhum ya Rasulullah? Yahud wa Nasara. Yahudi dan Nasrani, dan khususnya untuk Yahudi. Tengok, yang mereka dapat 2. Laknat dan kemurkaan Allah kerana menyembunyikan. Betapa besarnya cerita ini untuk menjadi penghabaran kepada kita ini umat Nabi Muhammad, tentang pengutusan Nabi Muhammad SAW, sehingga Allah melaknat kaum yang menyembunyikan. Apa hubung kait dengan Bani Israel? Sebab Bani Israel yang dalam mereka ada kitab Taurat. Penghabaran ini dijelaskan di dalam kitab Taurat. Hal yang bersama juga dinyatakan di dalam Injil. Nabi Isa pun madah akan datang seorang Nabi mim ba'di. Selepas aku, kata Nabi Isa. Tapi nyengkah dia, ismuhu, nama daripada Ahmad. Namanya Ahmad. Kalau kita cek dalam Quran, saya secara pribadi, apa beza Ahmad dengan Muhammad? Soalan ini juga pernah ditanya oleh pelajar-pelajar saya itu. Bila kita cek, ada 4 Muhammad, ada 1
Ahmad dalam Quran? Mengajin carilah. Okay. Kalimat nama Nabi ini ada 4 Muhammad dan 1 Ahmad. Keseluruhannya apa? Nama Nabi secara khusus ada pada 5 surat dan 5 ayat. Okay. Mun rajin carilah. Tapi bila kita main kalimat sedikit, bila dikatakan Ahmad, asal kalimatnya hamidah, puji. Dalam kaedah bahasa Arab mencari akar kata. Ya. Madah, masdar. Akar kata dalam bahasa Arab biasanya 3. Selain 3 itu tambahan. Kalau hamidah puji, Ahmad terpuji. Mana alif itu tambahan. Macam juga kita madah. Kabara besar. Akbar tambahan alif. Alif tambahan. Kabara besar. Akbar maha besar. Hamidah puji. Ahmad terpuji. Si lagi. Okay. Sekarang ditambah mim. Dalam kaedah bahasa Arab, mim juga ada penghususannya yang disebut sebagai fa'il. Pelaku atau orang. Okay. Kalau pelaku atau orang, hamidah puji. Muhammad, orang yang terpuji. Jadi orang ni. Tadi hamidah puji. Ahmad terpuji. Muhammad, orang yang terpuji. Senang je kita. Tendang. Menendang, tendangan. Lebih kurang macam biarlah. Ambil contoh supaya senang faham. Okay. Saya sih tahu gila dalam bahasa Inggeris ada past tense, present tense, past continuous tense, lagi future tense, lagi got tense. Pakai kita nyapu rambut, ambil senang ceritalah. Macam ya bahasa Arab. Bahasa Arab pecahnya 14. Bila pecahnya 14, itu yang ustaz-ustaz mengaji ya kamu. Naknya fa'ala yufa'ilu fa'ilan fahuwa kah ke bawah, kah ke atas, naik ke atas, matikan. Jadi berubah semua. Lepas itu kata saya ingat Ustaz Salih, bilanya disebut Ustaz. Dah ngaji sih. Ngaji apa ya? Terutama bahasa Arab. Mesti dapat ngaji bahasa Arab. Jadi nanti jumlah Quran. Okey, dikah dibah ni gaya, ke atas ni gaya. Mundi mati ni gaya. Contoh. Kita nyebut qara'a baca. Kalib akra'u, saya membaca. Ikra, bacalah. Qari, pembaca. Kan? Mudah batak marbutah, qari'ah. Pembaca wanita. Qari, pembaca lelaki. Sikit aja. Yang kita sedang duduk. Jalasa, duduk. Ijlis, garibah. Duduklah. Majlis, tempat duduk. Wah. Jadi dalam bahasa Arab, itu kalimat itu, kita penambahan. Tapi biasa kita cari akar dulu. Akar itu, ni mudah-mudahan dengar ajak si Boh Bingong itu, disebut masdar. Disebut, kalau 3 ig itu sulasi mujarrad. Itu 3 asal kata-katanya. Nanti kalau ada dalam bahasa Arab, kita jumpa kalimat waw dengan nun, itu tambahan. Kafirun, kafarat. Kafir. Tapi waw dengan nun, tambahan. Macam Al-Fatihah. Alif lam itu tambahan. Asal kalimat Fataha, buka. Kalau kita engkah ke bah, iftah, bukalah. Kalau ni wadah maftuh, lain lagi, tambah mim. Pintu terbuka, maftuh. Okay. Iftah, bukalah. Miftah, kunci. Jadi gitu. Berubah kan? Berubah. Jadi ini bahasa supaya tahu sikit lah. Jangan sampai kita nanti si tahu apa di sini asalnya. Okay.
Kita lihat di dalam tafsir ringkas As-Sa'di menerang ayat 159. Ayat ini walaupun turun kepada ahli kitab dan mereka yang menyembunyikan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sifat-sifat beliau. Okay. Di surah-surah yang lain telah dijelaskan sifat dan misi risalah. Misi risalah dah jelas dalam 151 dulu. Kami utuskan seorang rasul yang akan membacakan kitab, akan mensucikan mereka. Okay. Membacakan dan mengajarkan. Beza kalimat. Mengajarkan dan mengajarkan, mensucikan, membacakan. Itu misi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan misi ini dijelas dalam surat Jumu'ah, dalam surat Al-Baqarah 2, surah Imran 1. Okay. Tapi kalimatnya hampir sama. Membacakan, mensucikan, mengajarkan. Sebab itu menyebut yadlu. Jadi tilawah. Membacakan. Okay. Ayat Quran itu. Wa yuzakkihim. Mensucikan mereka. Artinya akidah mereka dibersihkan. Wa yu'allimumul kitab. Dan mengajarkan kitab. Menerangkan apa yang ada di dalam. Nah, ini alasan untuk kita supaya memahami Al-Quran. Okay. Membaca satu perkara. Membaca nanti di dalam taranum, di dalam tajwid, di dalam makhraj. Tapi ketika mengajarkan, mengambil intisari, intipati. Okay. Al-Quran. Namun hukum ayat ini tetap bersifat umum kepada setiap orang yang menyembunyikan apa yang diturunkan oleh Allah. Berlaku secara hukum. Kalimat yaktumu itu menyembunyikan. Untuk kita juga, sebab dikatakan As-Sa'di dalam tafsir ini dikatakan berlaku umum. Walaupun ini khusus ayat Bani. Kita juga menyembunyikan kebenaran. Wabil khusus. Kalau saya mengambil teladan contoh, guru-guru kita, ustaz-ustaz kita, ada yang ada dalam Quran disembunyikan. Ada hukum dimanipulasikan. Juga hati-hati. Sebab itu ada kategori nanti yang mengajar itu disebut sebagai ulama su. Ulama yang jahat. Memang ada ulama yang jahat. Itu istilah. Apa-apa kebenaran itu disembunyikan. Nanti pengecualian di dalam hal-hal yang menyangkut maslahat. Ada perkara yang dibenarkan agamanya, mendiamkan sesuatu, menyembunyikan sesuatu itu kerana maslahat. Maslahatnya tentu mufsadah, kerosakan yang lebih teruk. Okay. Ada beberapa perkara didiamkan je lalu. Kalau diangkat tu kecoh. Okay. Cuma kebanyakan saya bila melihat pandangan-pandangan kawan-kawan itu, kebanyakan madah berhelah. Situasi yang ada, nyata bersama mendiamkan, menyembunyikan. Okay? Cuma dia menyembunyikan apa alasannya? Khawatir akan membawa apa? Kemudaratan yang lebih besar. Itu ada kaedah dalam fikih. Ambil mudarat kecil untuk menghindar mudarat besar. Okay. Ambil mudarat kecil untuk menghindar mudarat besar. Beberapa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW di dalam strategi perang, di dalam perjanjian, Nabi ambil risiko. Contoh, hanya tidak menulis nama Nabi dalam perjanjian. Nabi terima aja kenyataan tiada hal. Walaupun Muhammad Rasulullah si mau dingkah di sia, tapi perjanjian harus berlaku. Kalau si berlaku perjanjian, nanti umat Islam terus terancam dan akan dibunuh. Itu kata mencari
maslahat, meninggalkan menggunakan maslahat, meninggalkan mudarat kecil. Itu dibenarkan. Dibenarkan. Terus berlaku umum ayat ini jangan dikhususkan kepada Bani Israel kalau menurut keadaan ini. Kita pun terkena. Yaitu ilmu yang membawa kepada hidayat menuju ke jalan yang lurus. Di sini disebutkan juga kalimat huda. Digandingkan. Kalimat huda itu petunjuk yang umumnya berlaku untuk semua. Sebab pentingnya kenapa ini? Petunjuk yang dibawa itu adalah kebenaran daripada Allah. Menunjuk jalan penghuni ke surga dan jalan penghuni neraka. Artinya kitab itu sendiri. Nabi Muhammad dan kitab bersamaan dengannya. Kalau nanggak kehadiran Nabi Muhammad, nubuah, berita penghabarannya, kitab yang dimbaknya. Kalau membak kitab artinya membawa syariat. Kalau tu dah ditutup awal, habis, resiko. Okay? Sungguh Allah telah mengikat janji kepada para ulama agar mereka menjelaskan kepada manusia apa yang telah Allah kurniakan kepada mereka dari ilmu tentang kitab dan agar mereka tidak menyembunyikannya. Okay? Sebab itu ada nanti dikatakan amanah untuk para ulama. Okay? Pengajar dan sebagainya itu yang bersangkutan dengan urusan agama ini. Maka barang siapa yang mengiyakan hal itu dan melakukan dua kerosakan sekaligus, iaitu menyembunyikan apa yang diturunkan oleh Allah dan berlaku curang terhadap hamba-hamba Allah. Dua dosa. Dahsyat ya. Okay. Kepada Allah satu, kepada yang hamba-hamba Allah yang lain, maksudnya itu kepada makhluk Allah, berlaku curang. Jadi dua dosa. Berat. Maka mereka itu nuhumullah, dilanati oleh Allah, maksudnya yakni Allah menjauhkan dan mengusir mereka dari kedekatan kepadanya dan rahmatnya. Kena dikatakan itu dalam tafsir As-Sa'di, kedekatan kepada Allah. Sebab label mereka, label kelas dekat dengan Allah. Siapa? Ulama. Okay. Jadi mereka akan dijauhi Allah. Allah sih mendekati. Dan rahmatnya. Dahsyat. Lepas itu, mun bagi orang, contoh orang yang dekat dengan istana, raja menjauhi dia. Kerabat istana. Dan dimurkai oleh istana, contoh. Ya kan? Dahsyat. Kemudian kalimat dan dilaknat pula oleh seluruh makhluk yang melaknat. Dalam ayat itu jelas tentang juga termasuk para malaikat dan makhluk lain juga melaknat. Allah melaknat, para malaikat melaknat dan jauh daripada rahmat Allah. Mereka adalah seluruh makhluk. Ini dalam As-Sa'di ini terangkan seluruh makhluk lain juga melaknat. Okay? Ini ancaman untuk para ulama. Laknat akan menimpa mereka dari seluruh makhluk kerana usaha mereka untuk berlaku curang terhadap para makhluk. Okay? Kalau dikira luar kita apa? Jin. Sebab kita ada jin Islam. Yang si Islam pun mereka ada berhak untuk mendapat petunjuk daripada Allah. Itu kawan-kawan kita meruyah sebelum keluar jin hanya kau mau masuk Islam sih. Ada hal yang nak. Bermakna makhluk yang di luar kita ada juga. Itu ada istilah jin Islam. Mana ada jin kafir. Kalau seluar jin, ayat lain yang kita pakai. Jangan serius-serius bagi itu. Saya bingung. Dah kelakar nak pelik-pelik. Merusak agama mereka dan
menjauhkan mereka daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Bahasa kita tadi apa? Kalau istana itu si dia peduli. Tinggalkan. Kalau anak dengan bapa, suka hati kau lah, tinggalkan kau. Mudah sampai kepada rahmat pun si dapat, ya Allah. Ini gaya hidup. Ya? Akhirnya mereka pun dibalas sesuai dengan jenis perbuatan mereka sebagaimana para pengajar manusia kepada kebaikan. Ini untuk umum. Okay. Macam saya ni termasuk dia siapa pengajar manusia. Okay. Maka Allah dan para malaikat akan berselawat ke atasnya. Dan bagi orang yang melaksanakan tugas ini. Bahkan ikan paus di lautan yang dalam kerana usahanya, itu terjemahan literasi ini. Saya sedang baca kitab asal. Ini kitab terjemahan. Dalam usaha memberi manfaat kepada makhluk, memperbaiki agama mereka dan mendekatkan mereka kepada rahmat Allah. Sehingga dia pun dibalas sesuai dengan jenis perbuatannya. Ini sebaliknya. Kalau dia melaksanakan tugas, menyampaikan amanah, mengajarkan, menerangkan, itu, membacakan, itu akan mendapat di sebaliknya apa? Sampai makhluk lain mendoakan. Sebab itu, yang belajar, yang mengajar, itu dua-dua dapat. Syarat satu aja, ikhlas. Jam kita pagi tu, Pak. Tahu aku dah daripada Ustaz Wini, aku dah belajar dengan ustaz lain. Duduk aja. Ikhlas duduk, dapat rahmat Allah. Dapat doa daripada makhluk lain. Daripada bergulung dengan selimut pagi tu nak. Si salah lah mun nak cari tenaga nak bergulung pagi. Supaya sehat lagi. Duduk dalam majlis semua yang mengajar dapat pahala pun syarat ikhlas. Sebab itu saya dipesan guru, apa pertama kali pun kalau kamu mengajar, mau satu hidayat itu mendapat ampunan doa daripada para malaikat, ikhlas. Sebab itu kenapa ustaz boleh menentukan berapa upah kita ngajar ustaz? Itu prinsip. Ustaz boleh menentukan. Dan kita jangan maksa nanya. Biasa kita diberi berapa ustaz? Aduh, dipaksa lagi. Itu dalam bahasa agama kita. Kenapa disebut sagu hati? Kenapa disebut? Apa bahasa kita? Kalau bahasa umum, token dan sebagainya nak. Jangan paksa ustaz. Saya terus terang. Saya bila orang maksa, serba salah. Sampai mangkit lagi. Munyakim beri kita berapa? Jaiz? Aduh. Ini tolonglah. Macam Ustaz Saleh, Ustaz Saudi almarhum dulu. Pengarah pendidikan kita, Ustaz Azhar. Lagi suruh isi borang, tanda tangan. Itu. Mau tanda tangan, okey aja. Musuh isi borang, nama jawatan, kelas jawatan, gaji tetap, gaji dasar. Uduh. Betul? Kita kena. Ustaz Azman Zain diambilnya aja. Tanglang kereta, golong kah? Buang aja. 2 jam ngisi. Tanya skill gaji apa. Mungkin kami hikmah ni ada skill tentang kami orang. Pasal ulasan bos. Oh, usaha. Tetapi sebagian kawan dah faham. Ustaz, sign kah je nombor IC? Tengah kita duduk makan. Asyik kisahlah. Tu pun dah nanya skill ni dah. Dia nanti seolah-olah kita minta. Ini saya tegur kita yang ngurus. Walaupun memang ada jenis yang sejam berapa. Ada. Tapi dalam menghargai itulah nilai harga turun. Minta maaf, ni saya. Walaupun harga 1 juta. Bagi saya, menurunkan nilai. Sebab nilai nak diajar itu bukan nilai uang ringgit. Bayangkan, kalau yang lain dah dapat rahmat Allah, dapat doa ampunan, mana lagi lebih mahal. Cuma yang lain itu apa? Paham-paham aja. Ini untuk kita yang ngurus. Saya sering kena pernah suatu jabatan tu ceramah 2 jam tu. Kalau kita nak beri 2 jam ustaz, sibuk macam
Beri borang, lipat aja lah. Terima kasih, Alhamdulillah. Si nanya bagus juga. Orang yang menyembunyikan apa yang diturunkan oleh Allah adalah bertentangan dengan perintah Allah dan menentang Allah. Allah menjelaskan ayatnya kepada manusia dan menerangkannya, sedangkan orang ini berusaha menghapus dan menyembunyikannya. Maka orang ini terkena oleh ancaman keras ayat tersebut. Tapi ada pengecualian di ayat 160 itu tadi. Ada pengecualian. Illal lazina tabu wa aslahu. Kecuali orang yang telah bertaubat. Ada lagi. Kan ada nanti di Bani Israel itu orang yang masuk Islam. Yahudi masuk Islam. Itu terlepas. Jadi si mendapat laknat daripada Allah. Mereka kembali dari dosa yang selama ini mereka lakukan dalam keadaan menyesal. Merasa bersalah dan bertekad untuk tidak mengulangi kembali. Wa aslahu. Wa aslahu kini itu kalimat tu glamour disebut. Islah. Bunuang madah pengislahan. Artinya melakukan perbaikan. Orang yang baik disebut soleh. Islah itu perbuatan, melakukan perbaikan. Kalau nama Ustaz Saleh Hamdin, Ustaz yang baik. Okay. Namanya soleh itu. Soleh. Wa aslahu. Dan mengadakan perbaikan terhadap apa yang telah rosak dari perbuatan mereka. Maka tidaklah cukup hanya meninggalkan suatu keburukan. Itu pakai kalimat kejelekan bahasa Indonesia. Hingga adanya perbuatan baik. Jadi menyusuli hal yang buruk kepada yang baik, menyesal dan melakukan perbuatan yang baik, ini terkecuali. Ini untuk para pendeta Yahudi, para ulama Yahudi, juga termasuk berlaku umum siapa saja para ulama. Dan hal ini pun tidak cukup bagi yang menyembunyikan hingga dia menjelaskan apa yang telah dia sembunyikan. Ngaku. Oh, selama ini kami telah menyembunyikan. Coba di kitab-kitab yang lain yang dibahas oleh Zaki Naik. Itu kenapa Zaki Naik itu membukanya secara umum. Si khusus. Sekurang-kurangnya dah menegur pendeta-pendeta. Mari berhujah. Kita orang menyembunyikan sesuatu. Dalam Taurat kita ada Muhammad. Dalam Injil kita ada Muhammad. Kenapa kita menyembunyikan? Sampai kepada Buddha. Sampai ke Buddha ditemukan, disembunyikan juga. Nak ada ke Ustaz? Itu yang ada. Cuma istilahnya mungkin lain disebut. Tapi kalau dalam Taurat dengan Injil jelas-jelas. Ahmad Muhammad. Dan tempat juga dilahirkan di Jazirah Arabia. Si mungkin lahir di Petrajaya. Walaupun mat kita banyak juga. Mat Olo, Mat Fodi, banyak juga nak. Minta maaf yang nama Muhammad. Seperti inilah orang yang akan diampuni oleh Allah. Mereka yang kembali, menyesal, dan mengakui apa yang dia sembunyikan. Kerana hal ini akan membawa kepada terhalangnya mendapat ampunan daripada Allah SWT. Barang siapa yang melakukan sebab-sebab ampunan, nescaya Allah akan mengampuninya. Ya. Mengampuninya kerana Allah SWT At-Tawwab. Dia ini maha penerima taubat. Maksudnya maha menerima kembali hamba-hambanya dengan penuh maaf dan kerelaan setelah berdosa apabila mereka bertaubat. Sebab itu kenapa doa Nabi Adam itu yang diamal juga oleh nabi-nabi yang lain itu menjadi doa kita. Apa dia? Rabbana salamna anfusana. Mengakui kesalahan diri. Yang nama salah kita ni pandai habis. Ada aja. Tanpa kita sedar kadang-kadang.
Rabbana zalamna anfusana. Dan dengan kebajikan menyusuli buat kebaikan, serta kenikmatan setelah terputus apabila mereka kembali. Allah bagi kembali rahmatnya. Ya. Ini yang Allah sediakan untuk orang yang bertaubat. Bersifat kasih sayang yang agung meliputi segala sesuatu. Allah itu sendiri Maha Pengampun. Baik itu sebanyak mana dosa, Allah tetap At-Tawwab, Maha Pengampun. Baik itu kita dengan Allah, bersalah dengan Allah, bukan lari daripada Allah, tapi mendekati Allah. Kalau dengan Allah kita melarikan diri, ya Allah tinggalkan, bagaimana sih mendapat rahmat. Nanti kita dibiarkan diri. Sebab itu kadang-kadang bila kita sesuatu terjadi dengan kita, tangga diri kita pun, kita dekat sih dengan Allah. Nak tahu dekat ke si dekat dengan Allah, bagaimana kita ambil contoh kecil lah. Bersama dengan Allah. Macam ni bersama dengan Allah. Satu, kontak line. Bagus sih kontak line kita. 5 waktu. Okey. Ada si hubungan kita. Munggah setahun 3 kali. Udahlah, masalah lah. Ini setahun 3 kali. Ada fitri, ada adha, terawih. Itu yang setahun 3 kali. Gini kaya. Ia pun sunat nak. Nak 5 waktu sini bola. Itu jadi masalah. Dan di antara kasih sayangnya adalah bahawa dia memberikan taufik kepada mereka untuk bertaubat dan berserah diri. Taufik ini, kalau dibahas lebih jauh, ini menurut Habka. Saya kutip dalam tafsir Habka. Irsad itu adalah memiliki kecerdasan. Allah buka pintu penyelesaian masalah. Itu irsad. Tapi kalau taufik itu Allah beri sesuatu kepada seseorang itu dengan keredaan Allah. Bapa memberi dengan anak dengan suka hati atau beri dengan si suka. Beri juga anak, tapi si suka. Tapi taufik ini memberi dengan suka. Lawannya istidraj. Kalau ada dapat istidraj Allah. Beri dengan kemurkaan. Allah beri dengan Fir'aun. Allah beri dengan Karun. Tapi itu istidraj. Sehingga mereka pun bertaubat dan menyerah diri mereka. Kemudian Allah merahmati mereka dengan menerima itu semua dengan rasa kasih sayang dan murah hati. Ini dengan taufik. Baik itu doa kita. Taufik wal hidayah. Taufik, hidayah, irsad, adilalah. Ini kalimat yang hampir sama tapi beza sikit. Okay. Saya lihat Profesor Hamka bahas ni detail. Kalau disebut sebagai irsad, diberi kecerdasan menyelesaikan masalah. Kalau diberi taufik, Allah memberi sesuatu dengan keredaan. Sesuai dengan menurut Allah. Walaupun terkadang si menurut hati. Si menurut hati macam ni tu Ustaz. Aku mau dengan tembang lama aku. Tapi jodoh aku dengan bini yang kini tu. Bila dipikir-pikir, nasib si jadi dengan tembang lama. Menjadi dengan tembang lama, ya Allah. Tapi nak dapat ilmu yang berapa lama masa? Berapa puluh tahun dah kahwin? Cuba tangga tembang lama kita. Apa? Satu tak boleh beli. Girik-girik lama kita. Ya Allah. Ni gaya aku hidup dengannya. Okay. Mudah di mukanya ajak 1,200. Oh. Eye shining. Itu apa? Eye shining. Apa? Undercoat. Sigit. Baru situ aja 1,200. Belum di bibir lagi. Allahu Akbar. Kita tu jenis apa adanya aja. Lala pun tua juga nak.
Si ke sini ya. Lain cerita tu. Main tebang lama indah. Dan ketika melaksanakan taubat itu sendiri diusuli dengan kebaikan, mengakui perbuatan tersebut. Ini yang Allah harapkan. Ini yang menjadi perbaikan. Jadi di sebalik terkecuali itu. Bertaubat, mengakui kesalahan, okay, dan dia melakukan kebaikan. Kesalahan itu ditinggalkan, mengakui dan membuat perbaikan. Islah itu. InsyaAllah akan mendapat rahmat daripada Allah. Kesimpulan saya nak ambil. Pertama, larangan untuk menyembunyikan kebenaran. Ya? Terutama kepada ulama. Kalau kita ambil umum kita lah. Walaupun ayat ini khusus untuk Bani Israel. Tapi umum untuk berlaku semua. Yang kedua, berusaha mengadakan kebaikan kalau kita melakukan kesalahan. Kita selepas daripada dosa. Tapi berusaha ke arah kebaikan. Memang kita ni jenis anak Adam. Nabi Adam pun berbuat dosa. Tapi mengakui kesalahan dibanding dengan iblis, bolah salah, si ngaku salah dan berolah. Bahasa kita. Ini berolah, si buat sujud. Itu berolah. Dan si ngaku salah. Nak ngaku salah aja. Senang aja cerita. Itu kita nanggap orang jujur itu. Punya salah, ngakunya salah lebih baik. Daripada salah, berhelah. Kalau dia nipu kali kedua. Tak? Kalau salah, kodang salah lah. Itu orang baik. Dia ikut fitrahnya. Lepas itu saya jadi lemah ngukum anak murid saya bila madah. Oh Ustaz, saya dah salah Ustaz. Aduh, saya kata, pun dalam mendidiknya setahun lebih saya madah. Tu yang ujian paling bagus keputusan diterima olehnya. Selama saya ngajarnya. Babnya salah, ngaku salah. Dibanding yang non salah, si ngaku salah. Sebab di sana dah terdidik sifat sidik, sifat jujur. Lepas itu mau ada orang salah, jangan disalah-salahkan. Keluar lagi kalimat pelik-pelik. Kita beruntungnya salah. Oh, salah, saya ngaku lah. Itu sifat baik. Okay. Yang ketiga, ampunan dan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala itu untuk orang yang sentiasa melakukan perbaikan. Dan yang terakhir untuk kita sama, kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan kita dalam taufik dan hidayatnya. Sehingga itu yang dikatakan jalan lurus yang harus kita tempuhi setiap saat, setiap hari dan masih dalam perjalanan itu selagi kita belum bertemu dengan Allah. Maka minta kekuatan itu. Ya Allah, sabbit kulubana. Tetapkan hatiku ala dini, atas agamamu ya Allah. Saya kira ini ajalah untuk kita pagi ini. InsyaAllah di pertemuan akan datang kita akan masuk ayat seterusnya. Ayat 162 insyaAllah. Jadi kita tangguh. Subhanakallah. Wal asri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.